Кашни ҫулах «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗ тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗ «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисене ҫак кунсенче хаваслӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Кун пирки малалла, тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Паянхи кун пурнӑҫа кӑвак ҫулӑмсӑр курма та, куҫ умне кӑларса тӑратма та пулмасть пулӗ. Газӑн чӑн пӗлтерӗшӗпе пахалӑхӗ шӑпах шартлама хӗл сиввисенче палӑрать. Республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пин-пин ҫынна ӑшӑлӑхпа хӑтлӑх парнелеме Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ пулӑшать. Пӗрлӗх ҫулӑмӗ газпа пӗлсе, парӑма кӗмесӗр перекетлӗн ӗҫлекен организацисемпе уйрӑм ҫынсене пӗрлештерекен конкурс. Вӑл пӗр-пӗрин хушшинче ӗҫе килӗшӳллӗн йӗркелеме, хутшӑнусене ҫирӗплетме те май парать. 2019 ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе конкурсра 12 предприяти палӑрнӑ. Вӗсене тӑватӑ уйрӑмра чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче «Химпром», строительство хатӗрӗсен комбиначӗ пӗрлешӳсем, котельная энергетика компанийӗ тата саккунпа айӑпланнисен пиллӗкмӗш колонийӗ. Ҫавӑн пекех хаваслӑ ларура уйрӑм ҫынсем хушшинче ирттернӗ викторина ҫӗнтерӳҫисене те саламларӗҫ. Вӗсен хушшинче ҫут ҫанталӑк газӗпе ултавсӑр та перекетлӗн усӑ куракан ҫичӗ ҫынна палӑртнӑ. Ҫак йышра Куславкка районӗнчи Пилешкассинчи Иван Морозов, Шупашкар хулинчи Татьяна Васильевӑпа Дмитрий Алексеев. Ҫак конкурс питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесен вӑл пире хамӑрӑн обязанностьсене темелли партнер умӗнче лайӑххӑн ӑнӑҫласа пыма пулӑшать. Ҫакӑнта ытти ҫынсемпе, ытти предприятин пуҫлӑхӗсемпе встречаться туса, хамӑр хушӑра калаҫса опыт, хамӑр опыта пысӑклататпӑр. «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗн тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Киямидин Мифтахутдинов кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансемпе ӑна тивӗҫтерекенсене яваплӑха туйнипе пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртрӗ. Этот конкурс мои работники предложили. Ҫак конкурса йӗркелеме манӑн ӗҫтешсем сӗнчӗҫ. Эпӗ вӗсен сӑмахне ырларӑм. Эпир кашни ҫулах пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр. Пирӗн тӳрӗ кӑмӑллӑ потребительсем нумайӑшне паллатӑп. Эпир юлашки вӑхӑтра халӑха хыпарлас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр. Ҫакӑ пире ҫынсемпе хутшӑнса, тӗрӗс йышӑну туса ӗҫлеме пулӑшасса шанатӑп. Икӗ ен килӗштерсе ӗҫлени республика экономикине тухӑҫлӑ аталантарма пулӑшнине Чӑваш Енри строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алексей Грищенко та асӑнчӗ. Знаем, как начинаются отопительные сезоны. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, хутмалли тапхӑр пуҫлансан чылай ыйту тупӑнать. Вӗсенчен нумайӑшӗ укҫа тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ. Вӑл вырӑнта тӑрӑшакансене йывӑрлӑх кӳрет. Шкулсемпе муниципалитетсенче ӑшӑ пултӑр тесе вӗсем ҫакна саплаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир паян ҫак ыйтусен пӗлтерӗшне ӑнланакан ҫынсене чӗнни вӑл ырӑ ӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Павел Ритков.